magsitay ang inagura, Bangot padaya, daytoy ti aldaw, gainaramid ti Apo. Umay kayo, Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Kakabsat na tipon-tipon tayo itaagundaway, nga mangrambak tinasantuan amisa, ti Eukaristya, ti tinapay anagapo sa dilangit, ti tinapay ti biag. No adda talag tayo ken kuana awan ti sapulen tayo, maaddaan tayo iti biag, ken ti biag nga agnanayon. Agkamatalag tayo nga rod ken ni Apo Jesus iti nasantuan ay Eukaristya. Tapno nga rod maikaritay amagiranod iti day tinasantuan ay misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo. Ti Diyos manangaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkonpisarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kadakayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, isu ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angeles ken susantos, ken kadakayumet kakabsat, ta ikakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo mga sika, Apo mga sika, Apo mga sika, mga sika. Kristo mga sika, Kristo mga sika, Kristo mga sika, mga sika. Apo mga sika, Apo mga sika, Apo mga sika, mga sika. When Apo mga sika, Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket dito'y nagkakapya, kadagiti tattao na imbag ti panagnak ka, ibunan nagdaka, itanong pagrukban nagkadaydaya, wenda ka, agyaman tanggen ka, kapuiti na indaklan, alayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan,
sama aman nakabalin namin ket sika pumiyak Hesu Kristo bugtong nganak ti Diyos nga Apo Cordero di Diyos kay nanak ti Ama Gloria iti Diyos iti kangatuan sika kadagiti basbaso ti Lolo kasyan na kami sika mangika kadagiti basbaso ti Lolo awaken kadaytoy arararami sika situtugaw iti makannawan ti Ama kasyan na kami Gloria iti Diyos iti kalapang tangay siksika o Apo Hesu Kristo tinasantuan siksika ti Apo siksika iti kangatuan iti timpuyok ti Espiritu Santo iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, insaganam dagiti parabor nga agkakapateg, ama ipaay kadagiti agayat ken ka. Pasgedem kad dagiti puso mi iti panagayat ken ka, tapno magunod mi dagiti inkarim. Isuda amang rimbaw iti amin at arigagay mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtuga tayo, ket dumngeg tayo as ipapasnek kadagiti maibasa. Daytoy maibasa na adaw iti libro ti Proverbio. Binangon ti kinasirib ti balay na, ket nang ipatakder ipito nga digi pagsaadan na. Nang parti ti animal para iti padaya. Nang templa ti arak, ket insagana na ti lamisaan. Imbaon na dagiti katulungan na babae, amang ipakaamo iti kangatuan adiso iti ili. Umay kayo, da kayo nga ignorante, ket kadagiti maag kinunana. Umay kayo, kanenyo ti taraon ko, ket inumenyo ti tinemplak nga arak. Bayaan nyo ti bunggoy dagiti ignorante at tao, ket agbiag kayto, suruten nyo ti dalan ti kinasirib. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Salmo responsoryo ti pagsungbat, padasan nyo ti kinamimbag ti Apo. Padasen yu ti kinaimbag ti Apo. Iti amin at tiyempo, agyaman ak iti Apo, jakto agsardeng amang idaydayaw ken kuana. Idaydayaw kunto gaputi naramid na, amin na amay daddadanes dumteng ken agragsak kuma. Padasen yu ti kinaimbag ti Apo.
Agbuteng kayo iti Apo, dakay amin at tao na. Awan pagkurangan dagiti agbuteng ken kuana. Maawanan pay dagitulyon iti kanen ket agbisinda. Ngem dagiti tulnog iti Apo, adda amin nga imbag kadakwada. Padasen yu ti kinaimbag ti Apo. Umay kayo anak ko ket denggendak. Taysuro kayo ngagbuteng iti Apo. Siya sino kada kayo ti mayat ngaglakam iti nasaya at abiyag. Siya sino ti agkalikagom iti atidog ken naragsak abiyag. Padasen yu ti kinaimbag ti Apo. Di kay ngarud agsasaw iti dakes, di kay met agululbod. Daya adaywan yu ti dakes ket agaramid kayo iti naimbag. Tarigagayan nyo ti kapya, ket isut gunuden nyo anang nang runa. Padasen yu ti kinaimbag ti Apo. May kadwa ang maibasa. Daytoy maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Anadan nyo ti panagbiagyo. Di kay agbiag akas nakuneng at tao, no di ket kas mamasirid. Usarin nyo anasayaat ti amin agundaway yu, agsipod tadakes dagitoy nga aldaw. Di kay ngarod agkunkuneng, amwen nyo kitdi ti kayat ti Apo nga ramiden nyo. Di kay agbarbartek, taisot pakadadaelan nyo. Mapno kayo kumakit di ti Espiritu. Agsasarita kayo iti pagsasao dagiti salmo, himno kina espirituan akan kanta. Kantaan nyo ti Apo kadagiti himno, kin salmo abuyugan tinaimpusuan a panagdaydayaw. Kanayon nga agyaman kayo iti Diyos Ama, gapu kadagiti amin abanag. Itinagan ni Apo tayo a Jesucristo. Ti sao ti Apo. Agyaman tay iti Diyos. Tumakder tayo para iti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo. Addaken ka itetiag na nayon na biyan. Ti Apo adda kuma kada kayo? Kasta ko mamet ken ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti tattao, siya ti si bibiyag at tinapay anaggapo sa dilangit, no kanen ti si asino man dayti at tinapay, agbiag to iti agnanayon, ket ti tinapay nga ited konto iso ti lasag ko, wen ited ko tapno agbiag ti lubong, gapo iti daytoy rimswa ti panagsisinnopiat dagiti Hudyo, kasano ti panangted daytoy a tao tilasag na akanen tayo kinunada. Kinuna ni Jesus kadakwada, ibagak ti pudno kada kayo, no saan nyo akanen tilasag, kin inumen ti dara ti anak ti tao, awan biag kada kayo. Ti mangan tilasag ko kin uminom iti darak, at dabiag na nga agnanayon, ket pagungarek to inton maudi nga aldaw.
Tatilasag ko tinapaypayso at taraon, ket tidarak tinapaypayso nga inumen. Timangan tilasag ko ken uminom iti darak, agtaeng kanyak, ket agtaengak met ken kuana. Imbaunnak ti sibibiyag nga ama, ket agbiagak met gapo ken kuana. Kastamet ati mangan kanyak, agbiag to gapo kanyak. Daytoy tinapay ang naggapo sa dilangit, saan akas iti tinapay akin nandagiti amma, no pay kasta natay damet laeng. Ngem timangan iti daytoy at tinapay, agbiag to nga agnanayon. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka, O Kristo. Good morning. Siyak daytoy. Da nang misaak nga baryo tatay ka sumregak ije chapel ka makariri nada no alalya akwen no siyak nga agpayson nya. Kaasin po Diyos na biyagak pay laeng. Ti pinaka basic, dagiti basic needs ti tao. Food, makan, shelter, clothing, education, moral, spiritual. Dagiti kangrunaan nga kasapulan ti tay tao. Ken kada tayo amin nga si bibiyag, da tayo nga animal, kada tayo ka highest form of animal tayo nya. Tila nagdumaan tayo ka adanakem, will, intellect, sirib ken nakem. Dijala ang tinagdumaan tayo. Pinaka-basic nga kasapulan tayo nga nabiyag. Uray da tayo nga tao, iso ti food. Makan. Uray inya kung kuna tayo, makan. Apaya kita inyo di ubing. No na iyanak di ubing, inyo ti umuna nga aramidan, mangan, agsuso, di mat? Gatas wano anyad ta. Inton makagaraw di ubing niya sumaruno, amin nga igganan na, isamul na. Taapay ipagarop na nga, makan. Amin nga igganan na, amin nga makita na, numabalbalin, isamul na, taapaya, ti masapol na, makan. Kada tayo, ori kada tayo, nagbalin nga itibiyag tayo, dangro na kada tayo nga Ilocano, nahilig tayo ti kakaan. Isong adag kasar, ado ti umay, apaya, ado umakan. Adag punpon, di dapay nakipamunpon nangandan. Adag kaan nga rod ti association tayo. Nahilig tayo ti kaan. Ken iso ti kangrunaan apagbiag tayo. Iso nga ti kangrunaan nakasapulan tayo. Iso ti makan. Akitaan nyo dagiti imay nga nang evangelize kanya tayo dagiti foreigner nga papadi. Inya inaramid da idi agiwaras dati makan. Umasidag di tao makan. Ore di asob di mat. Tu. Kung naman niya ti pangayayom tap na umasidag. Ore di baboy. Kita hisay ko nam kung di panganan haan. Mauawatan niyo. Kasi mula makan niyo no adda nagasukan amom datan. Sagana mon. Makan basic ngamin dayjay makan. No kitaan tayo dagiti Ebanghelyo tayo. Nanipod din na minsan nga Domingo nagsasagannad. Anya tinaaramid, sublyanan tayo tapno maawatan tayo amin. Anya dayjay. Idi napandadyan ti bantay, awan ti makan. Kuna ni Felipe, diyay apostoles, ay disipulo ni Apo Jesus, anyo ti kunana, pangalaan tayo nga tati pangpakan tayo kadagitoy. Kuna ni Apo Jesus, ikanyo ti kananda, awan ti maitid me, tilaeng adda 5 at tinapay ken 2 nga, ikan. Anyat na aramid, multiplication of the bread, nanganda amin, 5,000 lalaki dayjay. Nanganda amin sa bali ti ubing ken babae. Idi nabsugdan, handa lang nga nabsugda, hindi mo nagisupot mo, adang ta nakasiplak kanya damit. Sigurado no Salcedo nakaramidan na day. Maysa-maysa nga, balutin mo ako na, danga ta, maysa-maysa nga ta nagyawi dan. 12 nga basket di jay na urnong nanganda, idi imalis ni Apo Jesus, ije Kapernaum, mapanda pa ilaeng nag-uurnong man dagay taod jayan. Sumarunong nga Ebanghelyo ti next Sunday. Anya ti kunan ni Apo Jesus? Ammo kon, hello, kunana, sursuruten dak,
haan agapo ta kadagiti nasayaat nga inaramid ko kuna ni Apo Jesus no di gapo ta nangan kayo. Kaan manen. Idi na ibaga na dayayan pinaunag na nya ti kunana iso daytoy umuna nga paset ti ebanghelyo tayo siak ti tinapay nga aggapo sa dilangit. No kanen ti si asino man daytoy at tinapay agbiag to nga agnanayon. Ti tinapay nga ited ko iso ti lasag ko. When ited ko tapno agbiag ti lubong. Dagiti Hudyo nagririridan. Nagsusupyat dan. Kas ano nga kanen tayo daytoy? Now, for instance, siya kadda agtata der ti bagay kanyayo tata. Kananyo ti lasag ko kunak. Sinungor ti mayat kanyayo. Ngutan dak data nga kaaduyo umanayak nga rod. Sino to makaala di gaddil ko iso tumot ti mabagi ta maisagtan na iso gunggunam. Kasano no idimot panawon ni Apo Jesus handa ma-imagine no kung kunan na nga kananyo ti lasag ko siya inya naganan iso ti naggapo sa dilangit no kanindak adda biag yung agnanayon agreak ajiri nada kasano nga maaramid nga rod daytoy met handa mamati ito man ang sumaruno nga pasit nagapo ta nagdadayamudom dan nagririridan adda inya naganan naununag di ibaganan ibagak ti pudno kada kayo kunanan no saan nyo akanen ti lasag ko ken inumen ti darak dati man day ti dara nga tapikan di mat angkay nga agsidsida ti dinardaraan. Apaya, ngumisit kayaw. Ngumisit takararwayaw. Binaliktad ni Apo Jesus. No haang ka nga umangan ti lasag ko kin uminom ti darak. Makita yun yung kontras na? Old Testament, haang ka mangan ti dara, lintag ni Moises. Ni Apo Jesus ang tinangibaga nga mismo, ipsi say maberba, direct from the mouth of God, naggapo nga mismo jingiwat ni Apo Jesus, nohaan nyo akanan tilasag ko, kin uminom ti darak, Hoses nga bawal ti dara nga rod. Sino nga rodan ti mangibaga nga bawal ti daran ka ni Apo Jesus, nohang ka nga uminom ti darak, awan ti biag mo nga agnanayon. Iso nga no, at dadagitay nakaigpil ti Biblia nga o may mga kasaba kada kayo nga tila kang kaninyo, versikulo, kapitulo, kuna ni Kulyo, kuna mo ang adakad tang agraraat ti kawayan. Inya ti kuna ni Apo Jesus, ti uminom laeng ti dara na ti dabiyag na nga agnanayo, nalpas. Di yung malagip nga minata, di kayo dumdumngag. Kung imagine in front of Jesus, sango ni Apo Jesus, sino ti mamati nga ruday jay? Ngam satay la na awatanen, dahito nga ibagbaga na nga bagi, kendara na, isungar di kanta tayo, bagi kendara ni Kristo amo yung magayam. Satay la na awatanen, dahito nga bagi kendara, iti last supper, naudi nga pangrabii ko na nangala iti tinapay, alain nyo kat kaninyo. Alain nyo kakanin nyo, aramidan nyo daytoy, tibagik ko na aramidan nyo daytoy, apangilagлагipyo, kanyak. Kalpasan di panangrabiidan na nga lati ko pa, daytoy ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag, ama ibuyat to kada kayo, ken kadagiti ado at tao. Tapno, mapakawan ti, hoy, di kayo sama gamin dumdumngag no misa. Idinatayon ni Apo Jesus ang nagungaran imbati ng tiyo karistya, iso day tanasanton amisa. Maawatan tayon di ibagbagan na nga timangkaan iti balasag ko, kin manginom ti darak, maaddaan ti biag nga agnanayo, iso day tuyan ramrambakan tayo, maibuyat kadagiti ado nga tattao. Imaginem ti sa nga lubungan, amin nga da Kristiyano nga Katoliko na nga addapadi na tintero nga lubong. Umawat tinasantuan a komunyon. Tata, naduma-duma lang nga oras. Kita imbagalaang ni Apo Jesus tapno maibuyat kadagiti ado at tao sa nga lubungan ti agrambak. Mangan ti bagina, uminom iti dara na. Tapno maaddaan tayo iti biag nga agnanayon. Iso dati imbagana ni. Nagpintas pa dati imbagana. Timangan tilasag ko adda akken ko ana.
Imagine nyo di jay. Therefore, no awatem ni Apo Isus tinasanto na komunyon, adda ni Apo Isus king katalasag na nga rod. Adda akin kwa na, mat. Adda akin kwa na, adda kanyak. Imagine mo di nga imbaga ni Apo Isus, nga tatatay lang nga ma-realize. Ngam ti saludsod nga min kakabsat. When you attend Mass, no, makimismis sa tayo, saan ka ibagak? How many percent, 1 to 10, no i-rate mo kung maji pamatim, tinasanton a misa? Mano nga porsyento? Mano ti rate mo, ti number mo, nga mamati ka, di awatem, di awatem tinasanton a komunyon kabagi ni Kristo. Honestly, ita puso yo, ita panunot yo, mano nga porsyento, mamin 1 to 10 kung maji rate na, adda ka 1, 2, 3, nga patpat yung nga ti awatem no og komunyon ka kabagi ni Kristo. Mano? Si katimang songbat ije pusom. It doesn't guarantee agserserbi ka to'y sangon, padikan, wano akulait, wano lektor ka, wano madrekan, ka, nangaton di porsyento na nga mamati ka nga bagi ni Kristo. No. Sad to say, not even freeze. Uri na kami nga papadi. Ang kung ibagamat nga nakangato dyan, nakaununag launa dyan pamatik kini Apo Isus, but I believe mat mamati akmat Nangruna di dan na imunag man pamati kung ati dandani ak natay, dandani kam nagkita kin San Pedro, pinagsublinak laang. Kasi ka, yes, you serve. Wan umay ka, makimisa ka. Atindaram uri nagadayot paggapong umay ka, mano nga percent di pamatim, nga di awatim tinasanton a komunyon, kabagi ni isungar din nag-first communion tayo, anya tinsuro da di bagini, ajay nag-first communion tayo, anya ti awatem bagini Kristo, anya di inumam dara ni Kristo. Isungar nga kunanay di damdamo ti agkomunyon, isawsaw ni Apo Padi, bagi kandara ni Kristo. No handa nga na-explain dito, basol ti katikista. Basol di padi. Nanda na awatan dito nga, inawawat da, uray da kayo, basol. Amuyo ti pamati, mapaunag. Katata ko nakngarod. No mamati ka nga bagi ni Kristo di awatam, awan ti kurang mo. Kompleto ti biyag mo. Nakakonsentrate ka. Hanggang nga, narigat nga no awan ti pamati, apo ti pampanutom technicalities. Idi kalman, may dagitay mother butlers. Alaen da jelinen, da Diyos usaran ni Popadi. Han nga linen dato apanyo da ito niya. Jay purificator, di pagpanyo ni Popadi, di corporal, di iaplag na, ijay altar nga iso ti mangsagap amin nga smallest particle, lababo jay pagpunas ni Popadi ti ima na no nagigen, kaalaan da talabaan da. Napanak ka dagiti barbaryo nakitak, sino mang lablaba ka dagitoy kunak altar servers? No. Amuyo ti kararag na ti aglaba ti kasta kunak haan Father. La. Dandani kay matayan diyo pay amaw. Ngamin di jay panyuna ni Apo Padi, idi pinagpunas na ijay chalisen, nakadeket ijayan di bay dara ni Kristo kin bagina, naan? No nagmisan, to the smallest, di jay kababatitan nga matinag ijay, bagin isugor nga hamo nga iwagsa-wagsak, kopinem nga nasayaan, dahita altar cover, adadta isungar nga di imam nagkomunyon ka, kitaem nga nasaya at no adda naregreg, tabagin ni Kristo lata ori batit. Hamo matanga sila mutan nga kasla isring na. Laka-laka na iraw-rawutan nun. Di ka babatitan, bagi ni Kristo lata na ijay. Iso ti imbaga, da kayo nga aglaba amuyo, lualo na, ti aglaba dita. Ay haan Father, Allah. Di umuna nga pangibalnawan nyo, hanyo pa'y sabsabunan, di danum na, ikabilyo di kaigidan nga, haan nga mabadbaddekan nga masitas, na with respect, ibaleng mo di, hamo nga ibuyat, ija wano di lababulatan nga, nakanayon ijayon, dagita bugoong kadasuka, kadakwad jayon, sa bali nga rin ni Apo Jesus. Tanong nga rin na, da pamatim king kuana.
Iso nga rod nga, dasilaw na, the real presence of Christ, dadta nga rod ni. Kaiso ti salsalud-suden tayo, mano nga porsyento, nga mamati ka. You sacrifice in you come. Iso ti kongkonak ka, da kayo nga lektor, acolyte, ag-retrain, altar servers, leaders ti sisa, barangay, ag-orientation tayo man, ag-retraining tayo, apaya, haan nga mabalin nga ag-serserbi ka for the sake of service. Yes, you come to church to serve, but you have no faith na nyajar aramidam, madi. Kasi even our actions inside the church, di garaw tayo ti unag ti simbaan, can evangelize our brothers and sisters. No adda respeto tayo, makita da. No adda di saya atin tayo ti magnat, adda respeto tayo, makita da. Makatulong ti pamati di kabsat mo. Kada nakita nga agpakumunyon, paw hangag ta ay rumwar daga jita tao ijito gawdan kas lalagi warwaras ti patupat iji natayan mo ta pakumunyon na iyawat mo man ita. Ibahin mo ata ni Kristo nga ruday ta. At damot ka, tibagi ni Kristo, kas lalaki agi warwaras mo ti pityas ti madyungan. Kabagi ni Kristo nga rod. Iso nga ura di garaw tayo, dapat aga-agu urnos, nga saya atin tayo, less movement, no nga importante akan tayo, nga kada suman o tapay, bagi nga rod ni Kristo. Iso ti konak, uri dagi acolyte, adin no nga napanak. It's not the service, not being acolyte or lector. It's the fight. Di pamatim. Di pamatim, gaputa na unagan, voluntary di puso nga agserbi. Haan nga imay kasakan to at damamati, wrong. Masungorod nga tinapay nga naggapos sa dilangit. Di nga, no, mano nga percent di pamatim, na acolyte ka, bagi ni Kristo. Are you really convinced that that is the body of Christ? You are a reader. Sikat agibasa. Daytoy ti sao ti apaw. Na-convince ka kadi nga sa una? Did you reflect upon the reading? Inpay mo ti biyag mo, DJ na ibasa. Gaputa mamati ka kin Kristo. Amuyo ti pamati kakabsat, hindi na iyanak tayon, innate, adda pamati nga naitid kanya tayon, naduma-dumalaeng, adda mo dagiti daduma nga sabali, ngam idi nabunyagan tayo infuse, na imulan kada tayo ti pamati ti Kristiyano Katoliko. Kaday ta pamati, taraknam aywanam, sungor nga dana ninong kininang ni tatang isuda mga iwan ti pamati di ubing, dumakkel agro, agbunga, hindi nag-confirma ka, nadagdagan. Kas ano pa nakapaunag na ti pamati, reading of the Word of God, panagbasa, seminars, adod tang mabaling nga pagdenggan, training, reflection, panagkararag. Iso nga tunggal, umawat ka kini Aposos, tinasanton ako munyon, tanarabaw pay laeng di pamatim, iyarasaas mo kayong kwa na, Apo, paunagam ti pamatik. No awatem iso na tinasanton ako munyon, Apo, ikatam ti kinatangsit ko si sasagana ak, si papakumbabaak nga mangawat king ka, paunagam ti pamatik. Tanong nakafocus ka kini Apo Isos, hamo masango dagita daduma. Ngum na inside the church kadi ka pay makatal na pundi di silaw na madita choir. Sa bali di focus mo. Taapaya hanggar nga nakapokus kini Apo Jesus. Apay nga dito mati schedule men kay di ko kasti ti schedule me. Urayan niya nga schedule no open ta panunot mo no napakumbaba ka ure agbali hanga day tinapateg. Ngamin mamati ka. Ngam no di pusam ka makitintin ng sit, adayo pay nga nakarabrabaw pay lang nga pamati da ita. Kaslamag kanyami nga papadi, reshuffle. Abi nagtuyak! Hangko may inaplayan! In the end, kung namtumula ang apo na imbaon na, your will be done, mapanak nga si kapapakumbaba, pamati nga rin ti aglalabanan. Uri, di pa nagserbi tayo. Iso nga tata, ang awatin tayo. Kuna tayo, bagi ni Kristo.
Kano awaten ni Apo Jesus, nagmayat nga kita endenggen jimbagana, no awaten dak, no kaninyo tilasag ko kunana, addaak, agtaengak kada kayo. Imagine mo, awaten ni Apo Jesus, agtaengken ka ti makadomingo, iyawid mo, adda kanyam. Agtaeng ka magkingkwana, si sasalipangpang ka kanya na. Hanga nagmayat nga kitaan, hanga nagmayat nga kitaan, di may sa pamilya nga, nanang, tatang, anak da, agtaeng ni Apo Jesus kadakwada. Kukwa na kayo, kukayo mat ni Apo Jesus. Hanga nagmayat nga ri naan ko madayay. Hang ko mga dagijay ti pagibasaran tayo. Iso nga rod nga we pray, agkara no narabaw pay, uray no bakbaketan ka nga agkabkabaw, laklakayang ka nga agkabkabaw, no kurang pay you pray, Apo paunagam ti pamatik. Apo degdegam ti pamatik. No nakakonsentrate ka kanya na, no nakapaunag ka kanya na, hamo masango ti awan ti berukam ti lubong. Kompleto ti lubong mo. Iso nga rod nga rin ti kakabsat, hantay ma-imagine, hantay mapanunot, idi ibagbaga ni Apo Jesus nga kaninyo ti lasag ko dadtan. Inuman nyo ti darak dadtan, dara ti pan nakaisalakan. Isungarod nga dito ti karit na kanya tayo, isungarod dito ti nagpintas nga imbagana. Kati salsaludsudan tayo, sika, intanggaya ni Apo Jesus ti bagina, inted na ti dara na, inted na ti bagina, no awawatem, naglakama, ati umay umawat, bagi ni Kristo, amen. Dapay ubing nga, bagi ni Kristo, amen. Maagin innagaw kami taapan na musipawon. Ay, madia. Wrong ta training mo ang nga ubing. No usaram ti ima ka daytoy, alaem with due respect. Alaem, Apo Jesus awaten ka, no dila, kadidila. Nga daan pamati. Kanya nga naggasat, kitain nyo ati gasat ti nga lubungan, hanlang nga sika, hanlang nga datayo, tintero nga lubong, nagwaras dahi ta abagi ni Kristo. Hanga iso mangisalsalakan, hanga iso mang paspasan to, hanga ta nga agtaeng ni Kristo dito'y lubong, gaputakinan tayo. Hanga ta nga nagarin ni Kristo dito'y lubong, gaputa awaten tayo. Nagmayat nga awis kakabsat, nagmayat nga pagpampanunutan, nagmayat nga naan. You receive Jesus in the Holy Eucharist, agahawid ka, sika, napakawan di basol mo, naawat mo ni Kristo, agtataeng di tapusom. Iso di yan, idi ka hantay maawatan, tata naawatan tayon. Kiso di yan, paunagan. Even the smallest particle, di ka babasitan nga particle, bagi ni Kristo. Iso nga noon may ka, iso di yan, haam mo makitat sa bali, addaan ti respeto, addaan ti ayat mo, no patpatsem ni Kristo, iti unag ti simbaan, automatic dayta agtal na, automatic nga dagririn respeto, automatic nga awan ti manggulgulo apaya, nakakonsentrate tayo nga rod bagi ni Kristo. Apay naggapuan na ti umuna nga Eucharistic miracle. Luciano, Italy. May sa apadi nga kaur-ordain. Kalpasan nga ng misa, nagkarkararag, kunana, di adoration, di blessed sacrament, kunana, ti kararag na, os-osto ka di nga si ka ni Kristo, bagina ka ni Kristo. At dadawt na di padi, taubing, nagaramid nga milagro, anya tinaaramid, nagbalin alasag, anya di nga alasag, left ventricle, may sa nga kanigid ventricle orat sa ti puso dayjay. Aging katatadda pa ilaang, inadalda, left ventricle. Namin ano nga the Eucharistic miracle na naaramid lata. Dayjay na santuan nga Eucharistia. Api orayon tay pa lang agkas jay. Sa tay mamati. Orayon tay pa lang agdag milagro. Tapno mapaunag di pamati tayo. Orayon nyo pa lang adda nga nagungar nga natay. Ang siyak dayjayan. No kayat yo tinagungar nga natay siyak dayjayan. Orayon nyo pa lang adda po sa dilangit nga agungar nga mangibaga nga wan ni Kristo day tayo Eucharistia sa atay mamati. Ano na ikang katigundawa yun, na ikang katitsansan apay nga mo pay laaramiden. Ala kakabsat itultuloy tayo no narabaw pay laeng, no kurang pay laeng, no adda pala di number 1, number 2, di pamatim nga ni Kristo ti Eucharistia. Dawatem, nagbaling ko maasa nga pulo.
No dinawat mo dahil ito nagbalin nga sa ngapulo, ay kanaisalakan tabiyag mo, automatic, kukuha na ka ni Kristo. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin. Ana marswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo. Bugbog tong nga anak ti Diyos. Nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos. Silaw a nagtao di ti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao di ti napaypay so a Diyos. Naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmatlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet anay lansa iti cross gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtao di ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Inti umararaw iti Diyos nga ama tayo, ti bagi ken dara ni Kristo, ti pudno ataraon ken inumen ti agtikag, ken agbisin akararwa tayo gapo iti basol. Imburay ti anak na dagiti kasapulan tayo tapno maragpat tayo ti biag nga agnanayon. Umararaw tayo nga rod ket kuna tayo, apo aramiden na kam anapudno ken ka. Idawdawatan tayo ti simbaan, tapno saan nga agsarday, ti panakataraon na kadagiti na espirituwa na banag, ti sao ti Diyos, ken ti Espiritu Santo. Babaen dagitoy, agtalineed kumana santuan, iti imatang ti Diyos. Kumararag tayo iti Apo. Idawdawatan tayo met ti bagilya na Pilipinas. Babaen ti nagkaysa a panagtrabaho dagiti mangidaulo kada tayo para iti sapasap a pagimbagan. Maragpat tayo kuma ti panagduras ti panagbiag tayo. Kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo met ti parokya tayo tapno agbali na paggwadan ti panagayat ken panagtulong kadagiti nakakaasi a pamilya a biktima ti panagbisin, ken kinapanglaw, kumararag tayo iti Apo. Tapno da tayo ang mga awag, iti bagi tayo a Kristiyano, saan tayo aliwayan ti makimisa, ken agrukbabi ti Diyos, ken kanayon kuma, amapno dagiti puso tayo iti ragsak, ang mangawat kadagiti sakramento, kas taraon ti na espirituan abiyag tayo, kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti pimusayen, anatartaraunan ti bakigendara ni Kristo, ipaay kumakaasi ti Diyos, tapakawanen na, dagiti nagbasbasulan da dito daga. Ket pasangbayen na idan, tinailangitan na disto, aginunod ni Kristo, babaen ti papatay na. Kumararag tayo iti Apo. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep.
dagiti panggep ti pamilya tayo. Antay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, dimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kararagan tayo met ti panagwayaway ti kararuan ni Aurora. Agyaman kam ken kaapo iti empaay mo agundaway kada kami tapno maipiksami dagiti kasapulan mi ken ka. Sapay kumata indingan nakam akas maibagay ti panangawat mi ken Kristo tinasantuan a komunyon dawatin mi daytoy gapu met laeng ken Kristo nga apo mi.
Kumararag tayo kakabsatap na datayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin. Amin. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kadapo dagitoy daton, apakisinagot mikan ka, tapno ti panangted mi kadagitoy daton mikan ka, ited mo kadmet tabagim kada kami, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agiyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pudno unay may ikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin at tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Diyos. Gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi, babaen ti pannakayanak na, pinukaw na ti basol mi, babaen ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan, babaen ti panagungar na. Kent inlukat na dagiti ruangan ti langit, idi immuli ken ka nga amana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket konami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti angin napaarswan, ti langit ken daga, napluday ti pakailaydayawan. Hosana iti kaatwan, adaydayaw, iyumay dinagampi Apo. Hosana iti kaatwan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ti paaymo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso maiyawat to, maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso amay boyat to amay paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo Kenin ka panagungar, innakam insalakan, sika ananubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka taimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka.
Dawaten mi Apo, tada kami ang makirano di tibagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkumati, Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat may apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kenenggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Intay umararaw iti ama, kadlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Ken iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukwam tituray ti panakabalin ken dayaw ti agnanayon adinto agsarday. O Apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti tedko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamet ken Iti napakumbabakin napnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya.
Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak maikari nga umay ka kakanyak. Iti may salaing asaom, mapaimbagton, to'y kararwa.
ken kapu sagot mo inawat mi degdegan at pamati kagaya ken agserbi Tumakder tayo. Kumararag tayo. Apo nakiranod kam ken Kristo, babaan da ito'y Santa Amisa, ipaay mo kadita agbiag kam amayasping ken Kristo dito'y daga, iti kasta mairanod kam tumet ken kuana sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo apagbiit, Apo. Kakabsat into no Martes, August 20 to September 20, alaag ti tinawen, panagbakasyon ko. Nagyaman at nagbiagak pa'y tawang kumadata nga bakasyonan no natayak. Mapanag jay ni manang ko kenje ka anakak, iso nga adan to sa bali nga umay sumukat nga padi Apo. Nakakunta ka kunti mang misa, actually kada kayo ti upat nga Domingo, nga may isang anticipated sa kastoy talong Sunday ti bigat. Ngam into no 25 gaputa ni Father Romy Benitez, iso ti Biblical Apostolate ti Archdiocese tayo, ken no, Northern Luzon sapay, masaklawan DJ Congress da ijay Isabela ti 25. Iso nga na into no 25 centralized to pala ang timisa tayo Apo. Ngam da succeeding 3 Sundays adan to anticipated na ken regular schedule to Apo. So intong Domingo sa centralized to timisa tayo Apo. Barbaring no makaisango dagiti kakabsat tayo jay ICST tahang nga mabalin nga awan ti misa tayo Apo. Kadda kasapulan nyo Apo nakalukatlat ti opisina no sagiti agbalbalak nga matay tatanga bulan no kaya iyo nga siyak timang ponpon iyuray yo no adamo matay no antay maliklikan adalat ta dagiti papadi nga umay mamunpon awa mo naka-schedule nga bunyag ken kasar nga adalat tamot umay tumulong kada tayo nakasagana lat ti opisina Apo kay karkararagandak ta makasubli akpay. Ganuhaan ko na ayaw. Quits ko nakmutan. Thank you ti karkararag yun dayay napasamak kanyak. Tumakder tayo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg apamindisyon. Ti man nakabalin a Diyos ipaay na kumaasi-aasi kada kayo ti pamindisyon na kintisirib apakaisalakanan niyo. Amen. Adalan na kay kumaadi agresat kadagiti pannursuro ti pammati ket pagtala na iden na kayo iti panagarami diyo iti naimbag. Amen. Iturong na kay kumaamapan ken kuana metlaeng ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Nambag gabigat tayo, amin. Amen.